Ҫынсен шӑпине татса параканскер хӑй те суд сакки ҫине ларӗ. Шупашкарти Ленин районӗн миравай судйи пулнӑ Вячеслав Романов тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе Чӑваш Енӗн Аслӑ сучӗ пӑхса тухӗ. Ӑна ҫын сывлӑхне сиен кӳнӗшӗн тата хӗненӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Ку ӗҫ-пуҫ 2015-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енкассинче пулса иртнӗ. Мировой судья пулса ӗҫленӗ 44 ҫулхи ӳсӗр арҫын пӗр 60 ҫулхи хӗрарӑмпа вӑрҫса кайнӑ. Вӑл ӑна тӗксе янӑ, хӗрарӑм ҫӗр ҫине ӳкнӗ. Ун хыҫҫӑн арҫын ӑна пӗрре уринчен тапнӑ, кайран аллинчен ярса тытса пӑрса хуҫса хунӑ. Ҫапла вара хӗрарӑм сывлӑхне йывӑр сиен кӳнӗ. Ҫакна курса хӗрарӑмӑн 32 ҫулхи ывӑлӗ судьяна чарма пынӑ. Судья ӑна та хӗненӗ. Полицейскисем административлӑ протокол ҫырнӑ. Арҫын медицина тӗрӗслевне тухма килӗшмен. Каярах ӑна ҫулталӑк ҫурӑлӑха водитель прависӗр хӑварнӑ тата 30 пин тенкӗ штраф тӳлеттернӗ. Унсӑр пуҫне пӗлтӗрхи юпа уйӑхӗнче судьяна ӗҫрен хӑтарнӑ. Сӑмах май, хӑйӗн айӑпне вӑл йышӑнман. Уголовлӑ ӗҫе Раҫҫей Следстви комитечӗн ертӳҫи пуҫарнӑ. Суд Романова 10 ҫултаран ирӗкрен хӑтарма пултарать.